Ja, Jens Jørgen, Jens Jørgen Schmidt. Ja. Ila. Immaqa naatsunnguamik apersilaarniarlutit una soqutiginartorujussuarnik piniartarnerup tungaatigut oqaluttuaravit. Aap. Taava siullermik kisianni oqaluttuarilaariara ulluinnarni sulerisiivit, sumik najugaqarpit? Jens Jørgen Schmidtimik ateqarpunga. 39 ukioqarpunga. April 19-ianni 40-liissuunga. Ulluinnarni Iggavimmi ittuuvunga Hotel Ilulissani. Taava Ilulissani najugaqarpunga massakkut. Kisianni Nuummi peroriartornikuuvunga. Nuup eqqaani nalunngilluaqaara. Piniagassartai aavarfissailu. Aamma Ilulissani ukiut katillugit immaqa 16-inngorpakka. Ja. Ja, aamma piniagassat aamma nalunngilluaqaaq tassa. Aamma meerarpassuaqarputit ilaa? Suu, tallimanik meeraqarpunga. Ja. Taanna qaqutigoortuuvoq maannakkut taama meeraqartigaluni. Suu, taamaappoq. Pisoorsuuvutit? Pisoorsuuvunga. Ja. Ja. Tassa taanna soqutigisat nerisassiornerit taassuma saniatigut, imaattoq. Tusaasinnaavara soorlu piniarneq assigiinngitsut tungaatigut soqutigivat, aavarneq, aavartarnerup tungaatigut suna eqqaasinnaavigit, nuannernerpaaq misigisat aavarlutit? Nuannernerpaaq misiginikuusara. Amerlasoorpassuupput. Nuannersorpassuit aavarnerup tungaatigut misiginikuusakka. Kisianni immaqa eqqaamanerpaassavara immaqa ikkattuni aavarluta piniariarneq. Aatagigaluara Gert Schmidt oqaasia, oqaasinnaava iinikuugakku uanga aavarnerup tungaatigut nukittorsaatiginikuuara. Oqaaserisaramiuk uppisissinnaagukku nammassinnaasariaqarpat. Taava tassuunartaatigut aavarnerup tungaatigut nuannernerpaasarpoq angisooq tikissimatillugu. Nalornisarneq. Nammassinnaavara. Nammassinnaanngilara. Taava imminut oqarfigisarpunga. Ila uppisissinnaagukku nammassinnaasariaqarpat. Taamaattorli angisuut immaqa tuttut marluk pingasut nammassinnaasariaqarsinnaasimagakkit. Uppisittarpakka. Ja, ja. Taava imaattoq qallunaavaqqat ila piiartarpaat, ilarujussuaq nassarneq ajorpaat. Ja, illit tuttut tamaat nassartarpit? Tassa tuttut tamaat nassartarpunga. Ja, taamatut perorsagaavutit. Taamatut perorsagaavunga. Tuttut suna tamarmi nerisassaqartillugu nassartuarna. Ja. Ja. Taanna, taava aavartarneq eqqarsaatigalugu suna misigisarpassuit akornanni imminut sapiisertutut misigisarnikuuit? Siullermik oqaatigissavara højdeskrækkeqarama, flyskrækkeqarlunga. Ja. Kisianni aavartillunga højdeskræk tammartarpoq. Aa, tassa innakkoorsinnaasarputit. Innakkoorsinnaasarpunga nivingasaqarama. Nuup Kangerluani nunatarsuarmi tuttut orninnikuuagut innaannarsuup qulaatungaaniittut nivingaannarluta. Nivingalluta. Ulorianartersuit pili, pili, pili. Ulorianartersorujussuarluta. Ja. Qummukarnikuuvugut. Ilarasaannikuuara. Henry. Tassa qivittuai. Qummusuarpaanga. Nej, nej. Ninjavai. Tassagooq ninjat aqqutaat. Ja, ja. Tassani innasiungaatsiarluta qummukarnikuuvugut. Ja. Nivingasarniarlutalu. Ja, kakkaak. Sunaaffa. Tuttut silarsuaani tassa pigaangami nangiartarnerat tammartarpoq. Ja, ja. Tassa taanna pissanganarnerpaat akornanniittarunarpoq. Ja. Innasiorsinnaasarama tuttut piinnarlugu. Ja. Kisianni aamma soorlu tusaasinnaavara aavarnerup silarsuaa, tuttut silarsuaa iserfigigaangat soorlu piginnaanitit malugisinnaalertarpat imminullu tatigilerlutit. Aa. Suu, tassa. Ja. Imminut tatigilertaqaanga. Tatigilertarputit 100 procentimik nalunngilat, Suna sapernersoq suna. Soorunami aamma tusaasinnaavara unammillertartut imminut soorlu innakkoorlutik. Kisianni soorlu piginnaanitit sunaanersoq nalinga ajorpatit tuttut silarsuaanut iseraangavit. Tassa. Tuttut silarsuaanut iseraangama qannertara soorlu nukittornerusutut ittarpoq. Ja. Taavalu sapiissusera. Ja. Imminut qaangersinnaanera takkuttarpunga. Ja, ja. Tupinnartorujussuuvoq, soorlu ulluinnarni aavarfiunngitsumik. Uungaluunniit qivialaaraangama nangiarujussuartarpunga, ja, kiakkerujussuartarlunga. Aavarfinngortorlu. Soorlu, ja, itikkutuuga. Ja, ja. Soorlu tamarmi sapinngilara. Ja, ja. Taava imaat, suna aamma uaniippugut ila aavarfiup silarsuaani. Suna tupinnarnerpaaq misiginikuuigit? Tupinnarnerpaaq tassa Kangerluarsussuarmi aavarluta angakkukkalu massakkut aamma una eegitiugaluaq oqaatigisinnaavara tassa eegitiugaluaq aamma. Taavalu Tiiakkullu. Tuttunik uppikaatitsinikuulluta mikisuakuluit naammaannartut. Nalunagu angisooq takunikuullugu qummukartoq. Malikkakku. Uanga angisoorniarama pinnga malinniarpara. Aap, ajunngilaq. Tassa. Malillunga aallaqaara. Qaqqap illuatungaani aatsaat. Qaqqap illuatungaani aatsaat uppisikkakku naqqammereersimasoq. Tassa. Aattoreerlugu uiarunniaruma qassit tiimertussaallugu ilakka orninniarlugit. Itiviinnerakku. Tassa ammukarfissara innaanni nangajaasoq. Itiviinnerakku tassuuna uterniarlugu. Qummut aallalaarlunga nammallunga. Malugisaqalerama. Nammat qaqi atoraangatsigu imaaqqanitsigut. Soorlu uaniittoqarpasittoq. Soorlu takusinnaasat. Ingerlarusaarlunga, qiviarlunga aarimmi imeq. Kisianni allagarluni. Aavaqatigiinnatigulu, uagut umiatsiaat kisimik tassaniilluta. Taava eqqarsaannalerpunga. Tassa ajunngilaq naapittussaasimagukku akuerniarlara. Nammarujoorlunga tassa qummut ingerlarujoorlunga. Itivinnissaanut immaqa 100 meteriinnanngortoq ilakka nuinissaanut. Malugakku assut malikkaanga. Kisianni ungasillunga. Ajortumik piniarpasinnanga. Taava tuttup tuttup qanormaa. Kuma qanoq ateqarpa. Tuttup oqaa unalu. Ja. Atia pujorpara aamma. Taava uummataalu nammaatinninngaanniit peerakkit taavalu tuttup uummataa peerlugu. Taava nammaarfinnut tassani qimallugit taakku. Taava taanna unikkami. Taava pisullunga tassa nammallunga aallaqqippunga ilakkalu nuillugit. Qaqqa itivillugu nuillunga qinngorlunga ilakka takanani narsartaani uteqattaartut nammallutik. Ajunngilaq. Taava seqqorpunga ataasiaq kalerriiniarlunga nuinikuullunga. VHF-eqannginnama ulloq taanna. Taava pisullunga tassa ilakka aalateripput takusimallunga tassa ajunngilaq. Taava pisullunga ammut aallarpunga. Ammut aallarninni aqqutissaqarami sisamat imaattut tarrilaarfissat. Ammut apuutinnginninni innaasartaatigut. Tassa uanga isigisanni ammut apuuppunga. Kisianni illuatungaaninngaanniit eegitiugaluaq oqaluttuartoq. Qinngullunga isiginnaarsimagaminga. Qinngunnerni inuk tununni allanut nuisimasoq. Qiiammerpunga oqaluttuarinerani. Tassa uanga tarriffissakkut tassuuna ammut aallarama. Tarriffissakkut tarrikkuma, nuiffissakkut nuiguma, tarriffissakkut tarrikkuma, nuiffissakkut nuiguma. Tassa taamatut uanga ingerlallunga. Taava una inuk qivittoq tununniittoq. Tarriffissakkut tarrikkuni taava appasinnerulluni kanuuna nuisarluni. Soorlu aqqutissarinngisat aqqut taanna aqqutigiisussaallugu imannak nuisartussaalluni aa kisianni tarrikkuni ataaninnerulluni qanillisimallunga nuisarluni. Taava ingerlarujoortilluni tassani assut ippigusukkama arpaannaq 21-ugaluaq tunginnut arpattoq. Taava aalatereerpasimmat aalateriakku akillugu. Sunaaffa Tunumut qiviarsaqqugaluaraangat. Sunaaffa suli malikkaanga taassuma. Suli arlaannik perusussimagaluarluni. Taava sunaaffa Egede takananngaanniit ummiuttarlugu qivittoq taanna. Qanilliivittarsimagami uanga nammakkama. Ja. Kisianni qaqiga malunnarluni imatut sukattartoq. Sukanneqartartoq. Soorlu immaqa arlaannik tiguseriartarsimagaluartoq. Ja, ja. Uangalu nammangaarama. Ja. Ila takunikooriarakku tupaaseqqallunga immaqa. Ja, ja. Ammut apuunniarnikuunerma. Ja. Sunaaffa tassani tarriffissakkut tarrikkuma uanga nalinginnaasumik ingerlaguma pingajussaanut nuisungalu taava taanna tarriffissaq siullermik tarrikkami uanga nuiffigisanni eqqanni nuilluni. Amiila. Taamatut. Taava, ja, Egede ajortiusalluni kamaalerluni. Ja, ajorpoq. Ja, ja. Sunaaffa suaartarsimagaluartoq. Ja, ja. Ajorpoq. Tunumut qiviarsarniarlugu sunaaffa imaaliorsimagaluartoq. Taava ilatta takunnginnamikku iluami. Egedelu uangalu marluulluta takuarput taanna. Egedeugaluaq. Taava ammut apuullungalu Egede oqalulereerluni: Naamik, ajorpoq. Quttoriaqakkit. Ilaa anguniarniartigit, taava uanga paarisaqannginnama tassa. Ilaa Tunumut isiginnginnama. Ja, ja. Sunaaffa aajuna saninni arsarniaraluarsimagaangat, ja, arlaannik. Kisianni susimanngilaatit ilaa. Susimanngilaatit. Sorusuttuuguni susimassagaluarpaatit. Suu. Ilaa. Taamatut illit aamma eqqarsarpit? Tassa uanga taamatut eqqarsaanerpara. Ja. Immaqaana suli nerisassanik, ja, arlaannik, ja, perusullugu immaqaluunniit tupannguamilluunniit. Ja, aamma taanna, ja, eqqarsaatiginngitsoorpara. Ja, ja, ja. Amerlanerit oqartarput naapitsigaangamik ikittaammik. Ja, ja. Ukusartumilluunniit, ja, ilisisarsimavoq. Ja. Uanga tupaqqanermik tamakku, ja, eqqarsaatiginnginnakkilluunniit. Ja, ja. Ja. Eqqarsarluarsimasuuguma tusartakkakka malereernikuullugu ilaa. Ja. Aamma tamakku ilanngussimassagaluarput. Immaqa sakkussannguamik. Ja. Taava ukusartoq ukiorpassuit qassit pigisinnaassavaa. Ikittaat, ja, ja, nillertiteq immaqa aamma atorsinnaassavaa. Tamakku eqqarsaatiginngitsoorakkit. Ja. Tupaqqagamami. Ja, ilaa. Ja. Immaqa taamatut ilaa tupinnartik taanna misigisat. Allanik tupinnartinik imaluunniit eqqumiitsunik misigisaqartarnikuuit? Tassa aamma tassani Kangerlussuarmi aavaraangatta kuuanut ikaartaratta. Taava akianiikkami Eqaluit. Eqaluit taanna kuuaraqarami sarfaa najoqqutaralugu kisartaratta. Taava illuttut nunamut allunaasaliinnarluta. Taava umiatsiaq nikissinnaajunnarlugu. Unnukkut tassa innakaalerluta. Innakaareersut siulliit angagalu marluulluta kingulliugatta Kunnallu. Taava uanga innakaarama. Uanga aquttarfimmi sinittarama nillataalaartumik. Sinittarfiat isugutagalugu, kiagalugu sinikkusunik ajorama. Taava aquttarfimmi tassa tammaliivillunga. Umiatsiamik tuttaqattaartoqarpalulerami sumi tamaaninngaanniit. Taava sinilieruttorlunga eqeerama tusaallugulu. Sunaaffa nunaminngaanniit ujaraaqqanik millortilluta. Taava uanga pasitsariataarama. Angaga aquppiaani sinittarama aamma nillataartumik. Angaaruttorlunga tusaavara, sunnun oqaaseq, ja, naanitsoq. Ja. Anga, tusaavara. Ja. Ingerlaannaq akigami. Ja. Sunaaffa tusaallugu aamma. Taava angaga umiatsiakkua aquttagaqarami imannak qullia. Taava ikinngivillugu ujaraaqqat tusaasaat maliinnarlugit imaattoratta. Sangutikkami. Taava portulaarami tappinnga qulaatungaa Kisarfigisartatta. Ja. Qatsikkamipinga. Ja. Taava angajoqaarmi ilimagaartarpikaniissasoq. Taava projektorip tappavunga tungaanut nalaani sangusikkami ingerlaannarlu ikillugu. Taamaammat tarrittupajuugami sukkaq. Ja. Immilluarujussuaq angagalukkaammat. Ja. Itersaaqqinniaruit aqagu malersussaavakkit. Ja. Taamatut nillerfigasoq. Ja, ja. Kisianni taanna projektorimi torrallat. Qanormi tupatsiga. Qanoq tupatsiga. Kisianni sukkaq. Ja. Ikeriaannartoq sekundiugularlugu tarrereerami. Ja. Ja. Kisianni aamma ila. Pikkoriffeqarami piareersimasassaqaat. Ja. Immaqa assigiinngitsuni aavartarnikuuvugut nunatsinni assigiinngitsorpassuarni. Nuannarigakkit aavarneq. Sumi alianaannerpaamik, nuannernerpaamik amerlassaqaat nalunngilara. Maannakkorpiaq eqqaasaqarsinnaavit. Nunarput ila tupinnartorsuugami. Ilaannikkut ulluinnarni ajukkavut ila misigisarsimassavatit. Suu tassa. Nuannernerpaaq tassa Qeqertarsuatsiaat iluani. Taanna immaqa aavarfigissallugu anguneqarsinnaanngilaq. Soorlu ulluinnarlugu aavarsinnaagutta taqqamani alianaassuaq, imaq tungujortuinnaavissuaq, silaannarissuaq, uunga qiviaruituttut, ikunga qiviaruituttut, nammineq tassa aalajangersinnaavugut sumulluunniit tassa tuttunniarusukkut. Immaqa tassa utoqqaliarsaaleruma pilersaarutigisinnaavara tassa Qeqertarsuatsiaani iluani. Tassa eqqissisimariartorlunga taakkua. Ja. Tassa alianaatsorsuaq taanna marraq patsisigalugu imaq tungutsorisseq ila. Tungutsorisseq. Assorujussuaq. Tupinnalaartorujussuaq. Tupinnartorujussuaq. Piniagassarpassualik. Ja. Nuannernerpaat piniagassat qaninnerpaallutik niisaat tuttut. Ja, ja. Silarsuarmi nuannarinerpaasakka. Ja, ja. Uanga ilaanni eqqarsaatigisarpara tamakkua imaat uumasoqartorujussuit ila piniagassanik ulikkaartit. Tamakkua aamma qivitseqartassaqaat ila. Soorlu. Tassa. Piffii aalajangersimasut nunatsinni. Soorlu Qeqertarsuatsiaat kangerluani taqqamani. Aamma qivitseqassaqaat ila. Tassa pinngitsoorani peqassaaq. Ja, tassami. Ja. Ataatakkummi naammattuinikuupput. Qivittut siniffigisartarsimasaat ukiukkut. Ja. Illuarannguaq taqqamani. Ja. Ja. Pinngitsoorani aamma peqassaaq. Ja. Taava aamma aavarfigigaangatsigu Qeqertarsuatsiaarmiut aavaqatiginikuusagut oqarnikuupput qivittup inaa pikaniittoq. Ja, ja. Taava pasitsapajaarnikuuvunga tappikani suli aamma. Ilami ukiumut nikerartarami kiatsinnerani nillertinnerani. Piniagassat malikkunartarlugit aamma nikerartarami. Ingerlaartartukassaagami sukkasoorujussuarmillu ingerlaartarlutik. Unnuisarfeqarsimassapput sumi tamaani aamma. Ja. Ja. Qujanaq.